Vosa ni Kalou na vale ni cina. Vosa tu na sala, butubutu rua, sega ni matata na sala. Rai ki na vale ni cina. Nomuni vosa na cina ki na yavaqu, rarama ki na noqu sala. Vei kemuni na tauvimate, o ni via masulaki beka, na matelina result ga ni da tiko ena buto. Same 91, ena sega na mate dauveiveitauvi sa lako voli ena buto ni bogi. Dou kaya na retio, ni o tauvimate na tamata lotu, e sega ni leqa na lotu. O iko mo kubebe voli tu ga na buto, e na vuna ra qaqiraki iko kina na tevoro mai na vanua buto. O buturaki, o qaqiraki, dua tale mada na lululu. Kaya vei koya, ni o sa tauvimate. Vosa vinaka e daligana, ni o sa tauvimate, sega ni leqa na lotu. O iko sa mo bebele tu ga na vanua buto. Na nona plan na Kalou me lomalagi me baleti iko, e yali kina na cegu ova, e yali kina na cancer, e yali kina na tubu ni dra, e yali kina na mate ni uto, e yali kina na kidney failure. God's original plan, e yali kina na mate. Dou kaya na retio, behind every sickness there's a demon. E tiko na spirit ni cancer. E tiko na spirit ni cegu oca. So it's a demonic spirit, but they live in the spiritual realm, but on the spiritual darkness of life. Era vuna kaya na iVolatabu, Setani na tui ni butobuto. Ena sega na mate dauveiveitauvi sa lako voli. Dua mada na vakaemeni. Kati na mataka nikua na social media, era lako tu, e tiko na yavadra, malemale rai ni ra lako, vakaemeni mada. Ra lako ra vaqara voli. Kaya na iVolatabu sa veilakoyaki voli na tevoro vaka na laione e vasaqaqara tu. Vakaemeni mada. Tamata vakacava e vasaqara? Na tamata era sega ni masu, na tamata era sega ni wili iVolatabu. E vura kaya o Jisu, noqu vale na nodra vale ni masu na lewe ni veivanua kecega. Mada na, mada na lulu. Kaya vei koya, o laione tale ga qo e veilakoyaki tu. E vaqaqara tale voli ga. Vakasavasavataka tale mada na Kalou. Haleluya. Haleluya. Ena vuna ni o sa tiko na buto, iko gadreva na vale ni cina. O gadreva na rarama. Kaya na iVolatabu, nomuni vosa e cina ki na yavaqu, e rarama ki na noqu sala. You need the word. Rai mai, na kakua ni mai cegu tu na rogo ivunau na Siga Tabu. Moniti, tekivuna, veimataka, masu, wili iVolatabu. Tusiti, masu, wili iVolatabu. Vukelulu, masu, wili iVolatabu. Nanuma tiko na laione e iro tiko mai. O laione tale ga e vaqaqara tu. Dua mada na vakaemeni levu. Lululu tale mada, kaya vei koya, e rawa ni o lotu vinaka sara tu mai ke. Sa rawa ni coba tu vei iko na matai laione. E dua e vaqarai iko tiko. Vakasausau tale mada, sau tale mada vua na Kalou. Sa veilakoyaki voli na laione. Tevoro vaka na laione, vakasaqara. E someti loma. Sa sega tu na batina, sa rawa ni tilomi iko tu ga. Baleta na batina sa cavu oti mai Kalivari. Dua mada na vakaemeni levu. Vei tale mada o lai ora toka na nona tilotilo, sa tilomi iko rawa ga. Haleluya. Haleluya. See the word of God. It's a compass. It always sustain us. A vunau o Paula mai vei iratou na kaiwaqa. Matai ni Korinica 9. Sa kadresu na ivola ni kavetani, sa voleka ni luvu na waqa. Sa biu na ikelekele na mua turaga ni waqa ruarua. Sa qai tu cake o Paula ni kau vakavesu tiko. Seinitaki tu na ligana na yavana. Sa qai kaya o koya, sa voravora, sa tai kina na waqa, sa yavavala tu na nodra ilakolako. Dua mada na vakaemeni levu. Sa qai kaya o koya, kemuni na kaiwaqa, e levu na ka eda na vakacacana ena soko oqo. Ke sega ni biu na usana, ena sega ni ca wale ga na waqa, eda na ca tale ga koi keda. Dua mada na vakaemeni levu. Amen. Rai mai, eda bula tiko oqo ena vuravura sa yavalata tiko na Kalou. Kaya o koya vei Akeai, na gauna mai muri au na yavalata na lomalagi, au na yavalata na vuravura. O lotu se o sega ni lotu, eda sa bula donumaka tiko oqo na gauna levu ni nona veivakayavalati na Kalou. yavalata o koya na matanitu vei kemuni na veiqaravi tu na matanitu ena gauna oqo. Ena yavalata na politiki, ena yavalata na vanua, ena yavalata sara mada ga na vuvale, ena yavalata na koro, ena yavalata na matanitu. Eda sa bula donumaka tiko na gauna levu ni nona mai yavalati na Kalou. Kakua vaka eke na gauna mai muri. Sa sega tale ni qai dua na gauna e muri. Eda sa bula sara tiko ga oqo ena gauna e muri sara.